ווערק פון שלום עליכם'ען פונעם באנד קליינע מענטשעלעך מיט קליינע השגות וועגן כתרילעווקע וועלן מיר הערן א דערציילונג אויסגעטרייסלט, געשריבן אין יאר 1902. און אגב קען איך אייך איבערגעבן אז די איינציגע ענגלישע איבערזעצונג וואס איך קען הייסט A Yom Kippur Scandal, דאס הייסט אז די איבערזעצערס האבן זיך מיטן ווארט אויסגעטרייסלט נישט געקענט געבן קיין עצה. איך, ווען ס'פאלט אויס אויף מיר, וואלט איך דאס איבערגעזעצט all shook out. אבער דאס איז שוין א מעשה פאר זיך. איז לאמיר הערן אויסגעטרייסלט. שאַט! רופט זיך אָן אַ איד מיט קיילעכיקע אויגן ווי ביי אַן אָקס, וואָס איז געזעסן די גאַנצע צייט אין ווינקל ביים פענצטער און האָט גערייכערט און געהערט מעשות פון גניבות, פון גזילות, עקספּראָפּריאַציעס. אָט וועל איך אייך דערציילן אַ שיינס, אויך מיט אַ גניבה, וואָס האָט זיך פאַרלאָפן ביי אונדז, און דווקא אין בית-מדרש האָט זיך דאָס געטראָפן, און נאָך יום-כיפּור דערצו. איר מעגט דאָס האָרכן. אונדזער שטעטל כתרילעווקע, איך בין אַליין אַ כתרילעווקער, איז אַ קליין שטעטל און אַן אָרעמס, קיין גנבֿים איז בײַ אונדז נישטאָ. מע גנבֿעט נישט, ס'איז נישטאָ בײַ וועמען צו גנבֿענען און נישט ס'איז נישטאָ וואָס צו גנבֿענען. און אָן אַלעמען איז דאָך גלאַט אַ ייִד קיין גנבֿ נישט. דאָס הייסט, אַ ייִד איז אַפֿילו יאָ אַ גנבֿ, נאָר נישט אַזאַ גנבֿ, וואָס זאָל קריכן דורך אַ פֿענצטער אָדער גיין מיט אַ מעסער יענעם קוילען. דרייען, אויסדרייען, אַרײַנדרייען, פֿאַרדרייען און אָפּדרייען יענעם דעם קאָפּ, דאס מהיכא תיתי. אבער נישט קריכן יענעם אין קעשענע אריין, מען זאל אים כאפן פאר דער האנט און מען זאל אים נאכדעם באדארפן פירן מיט א געלער לאטקע אויף דער פלייצע, דאס פאסט פאר איוואן זלאדיי, אבער נישט פאר קיין אידן. שטעלט אייך פאר, האט זיך ביי אונז אין כתרילעווקע געטראפן א גניבה, און נאך וואסער א גניבה, אכצן הונדערט קארבן אין איין קלאפ! ויהי היום, טרעפט זיך א מעשה, עס קומט צו פארן צו אונז אין שטאט אריין אן אורח, עפעס א איד א פאדראטשיק פון דער ליטע, פונקט אום ערב יום כיפור פאר מנחה, שטעלט זיך אפ געווענטליך אויף אן אכסניא, לייגט אפ דעם קלומעק און לאזט זיך גיין גלייך אין שול אריין און טרעפט אין אלטן בית מדרש. געקומען אין בית מדרש צו מנחה טרעפט ער די גבאים ביי דער שיסל. שלום עליכם! עליכם שלום! פון וואנען איז א איד? פון דער ליטע. מה שמכם? וואס איז אייער באבע'ס דאגה? איר זענט דאך געקומען אין א שול, וואוהין דען זאל איך גיין? ווילט איר מסתמא ביי אונז דאוונען? א ברירה האב איך? וואס דען זאל איך טון? גיט זשע עפעס אין שיסל אריין, וואס דען, אומזיסט וועל איך דאווענען? קיצור הדבר, אונזער אורח נעמט ארויס דריי זילבערנע קארבן און גיט אין דער שיסל אריין, און חוץ דעם אינעם חזנ'ס טעלער א קארב, דעם רב א קארב, אויף דער תלמוד תורה א קארב, אין צדקה טעלער א חצי פויגל, חוץ וואס ער האט צעטיילט די ארימעלייט וואס ביי דער טיר. ס'זענען פאראן ביי אונז קיין עין הרע אזויפיל אז מ'זאל זיך וועלן צולאזן צו זיי באדארף מען צעטיילן רויטשילד'ס פארמעגן. דערזען אזא מין אורח האט מען דאך מסתמא אפגעטרעטן א שטאט סאמע אין מזרח וואנט. איי ווי האט מען גענומען א שטאט אז אלע שטעט זענען פארנומען? איז קיין קשיא נישט. למאי ווי נעמט זיך אן ארט אז ס'מאכט זיך א שמחה, א חתונה אדער א ברית, אלע זיצן שוין ארום טיש, פלוצים ווערט א גערודער, וואס איז? דער נגיד איז געקומען. קוועטשט מען זיך אזוי לאנג ביז מען מאכט אן ארט פונעם נגיד'ס וועגן. קוועטשן זיך איז א אידישע זאך, אז קיינער קוועטשט זיי נישט קוועטשן זיי זיך אליין. דער איד מיט די קיילעכיגע אויגן שטעלט זיך אפ, באטראכט דעם עולם, וואס פאר אן איינדרוק ס'האט געמאכט אויף אונז זיין וויץ, און דערציילט ווייטער. קיצור הדבר, אונזער אורח האט זיך באזעצט אויבן אן און האט געבעטן ביים שמש א שטענדער. אנגעבויגן זיך איבערן שטענדער, האט זיך אונזער אורח צו כל נדרי אנגעטוהן אין טלית און אין קיטל, און האט זיך אוועקגעשטעלט דאוונען, האט ער געדאוונט און געדאוונט, די גאנצע צייט געשטאנען אויף די פיס, זיך נישט צוגעזעצט, פון צולייגן זיך שמועסט מען נישט. ער איז נישט אפגעטרעטן פון דעם שטענדער אויף קיין מינוט, דער ליטוואק, סיידן דעמאלט ווען מ'האט באדארפט זיך שטעלן שמונה עשרה אדער פאלן כורעים. אפפאסטן אזא טאג און אויסשטיין אויף די פיס, זיך נישט צוזעצן אפילו, דאס קען נאר א ליטוואק. ערשט נאכן לעצטן בלאז, אז ס'איז געקומען צום וואכעדיגן מעריב, און חיים חנא דער מלמד, דער מעריב קומט חיים חנא דעם מלמד פון קדמונים, האט זיך אנגעהויבן ציקלען, פלוצים הערט זיך א געשריי, געוואלד! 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 מען טוט א קוק, דער אורח ליגט אויף דער ערד און חלש'ט. מע גיסט אים אָפּ מיט װאַסער, מע מינטערט אים אָפּ, ער חלשט װײַטער. װאָס איז די מעשׂה? אַ שענע מעשׂה. ער האָט געהאַט מיט זיך, דער ליטװאַק הײסט עס, 1800 קאַרבן, האָט ער מורא געהאַט, זאָגט ער, זײ איבערצולאָזן אַף דער אַכסניה. אַ װערטעלע אױסצורעדן 1800 קאַרבן! װעמען פֿאַרטרױט מען אַזאַ מטמון מיט געלט אין אַ פֿרעמדער שטאָט? האַלטן זײ בײַ זיך אין קעשענע אום יום-כּיפּור איז עפּעס אױך נישט קײן פּלאַן. האָט ער זיך מיישבֿ געװען, זאָגט ער, און האָט זײ אַרײַנגערוקט שטילערהײט אין שטענדער אַרײַן. אַ ליטװאַק קען. אַצינד פֿאַרשטײט איר שױן, פֿאַר װאָס ער איז נישט אָפּגעטרעטן פֿונעם שטענדער אַף קײן מינוט? נאָר בשעת שמונה-עשׂרה שטײן אָדער בעת כּוירן פֿאַלן, האָט, אַ פּנים, דאָס געלט עמעצער אַרױסגעלקחנט. קיצור הדבֿר, ער גװאַלדעװעט, ער װײנט, ער לײגט אײַן די װעלט, װאָס װעט ער איצטער טאָן אָן געלט? ס'איז, זאָגט ער, פֿרעמד געלט, ס'איז נישט זײַנס. ער איז נאָר אַ משולח פֿון אַ קאַנטאָר, אַ ייִד אַן אָרעמאַן, זאָגט ער, און אַ מטופּל מיט קינדער. עס קומט דאָך אים איצטער, זאָגט ער, נאָר נעמען און אַרײַנװאַרפֿן זיך אין װאַסער אַרײַן, אָדער אױפֿהענגען זיך, זאָגט ער, אָט דאָ אין שיל, פֿאַר אַלעמען אין די אױגן. דערהערט אַזעלכע דיבורים, איז דער גאַנצער עולם געבליבן שטײן װי געלעמט, גאָר פֿאַרגעסן, אַז ס'איז נאָך אַ תּענית און מע באַדאַרף גײן אַהײם גיכער זיך אָפּפֿאַסטן. ס'איז אונדז געװען אַ בזיון פֿאַרן אורח, אַ חרפּה, אַ בושה פֿאַר זיך אַלײן. אַזאַ גניבה, 1800 קאַרבן, און וואו? אין בית מדרש, אינעם אלטן קאסילעווקער בית מדרש. און ווען? יום כיפור! אזא מעשה איז נישט געהערט געווארן אין דער וועלט. שמש פארשליסט די טיר, אזוי האט געגעבן א באפעל אונזער רב. מיר האבן אונזער אייגנס א רב, הייסט ער ר' יוזפ'ל. אן אמת'ער אן ערליכער איד, א כשר'ער, אפילו נישט אזא אן איבערגעשפיצטער, נאר א מזיג טוב, א מענטש אן א גאל. ער האָט אין זיך אַמאָל אַזעלכע אײַנפֿאַלן, װאָס איר װעט דערױף קײנמאָל נישט פֿאַלן, איר זאָלט זײַן מיט 18 קעפּ. דאָס איז געװען דער סוף פֿון דעם ערשטן חלק.